Degimin sangsate rimchaksoa ripengrang ia gitalgipa video-ona. Degimin da·alde chinga chimada re·na am·enga. Degimin na·simangba niangaibo. Bike namjana mingsa suk ong·jaenga nibo chenan aiao. Ma·ko agangen. Tariasa namaijok. Ima ua saksa kudirgangko singsoa. Sokban sokbakujaenga kosakchi. Da·o chinga IB-o. Ian IB ong·a. Bisangchi nikatenga motperang. Degiminde pes kaichini ong·onbaenga. Bini pararokba ichipak. Ian Koklang. Kudirgango. Hello. Welcome back to my YouTube channel. Da·ode chinga mo. Da·o rama jokode battery dongjani asa asole current dongja ro degimin man·dikaya. Battery mataba da·o 77 battery an·ja mo ripengrang. Degimin bako bako dake ka·sine dongsa dongsa mesokangna dong. Chu·gimikone rama jokode mesokna man·janaba donga mo ripengrang. Degimin an·chingna je man·a man·ako aramla Vietnam kaloko mesokatna. Anga chimada re·sokjoko aro rama tong·sa mesoken. Bike-kode da·alde Koklang salgen. Wai! Wow! Very amazing! Na dakena, ha? Au, ong·beng ha. Tari pisok ong·beng rakngai, wai, ua, nibo, au, blong haida. Wai, tarak ba. Aiao, kachang pula ronan. Degimin chinga da·o gilja jokmanani jol jol ong·katbaijok mo ripengrang. Na·simangna video tarie dongjanigimin. Aroba maiko agangen da·orode tangka dongja mo ripengrang. Degen vlog video inaba tarina man·ja. Degimin ka·sine gisep gisep man·an salango man·an somairango mo ripengrang. Acha, bye bye. Da·ode rama jokko bano mesokna donga. A few moments later. Aiama gisik ra·ata, ho, a·bri simdinggipako. Namo ramani srasango. Natoachi gittam rongtalbea balwarang gitchak gitchak. Ripengrang da·ode chinga ian maiba sokbajok, Ampaksoram, Ampaksoram badebajok. Degimin da·ode chinga ian. Na·simangba nikna gita man·enga, tongsa tongsa mesokbaenga ripengrang. Degimin tango chimada re·bagita rama re·ako anga na·simangna mesokgen. Chimada re·gipa ramako niba, saoba nikenga nokmo, indiba je nikgijaparang anga dangtang mesokgen. Na, ian skang nikujana ripengrang. Anga rangaba nikujaba. Naba nikujana, biaba nikujana. Magana bia chalangni ong·aia, magana nikujana. Songchangni. Nokma nikan nikuja. Anga gipin rogoban nikpilingjo. Gipin ranga Shillongo sarwaroni. Maragan! Mo! Mo! Dakeming ripengrang na·simangna rama mesokatna am·enga, chimada rama re·gipako, degimin ia chipakan Rongjeng rama ong·a. Ia chiniba chinga degimin ia chipakan Chalang ong·a. Degimin ian rama gitchake nikatgipa ia gitan chimada re·a. Degimin na·simangna mesokatna gita am·enga. Ia gitan napangeming chinga joljol chimada rama gita re·ange. Chimada re·chi re·ange. Ia bilongen ramade namsranga dongja, indiba kala dawa rimna tariangenga mo ripengrang. Ripengrang na·simang chimada ramako nikna gita man·enga, indiba namade ong·ja, indiba angla namkala, namkao achude namsrangja, tinang ide. Maina an·ching bike man·dira bilongen, gariko man·dira bilongen. Jalchi ban nangaia, oskobade. Ia taiba ramarangko ekdom. Rimril sap kulaha. Ekdom. Namtara ekdom. Oh. Degimin ripengrang, iano sea donga on·titi, na·simangna mesokatna sikenga anga. Ia danger place, no entry ine sea. Ripengrang, degimin de chinga da·ode maiba chingkode sotbonga, changa dongjanigiminsa sotbonga donbaijok, ripengrang. Indiba gimikde chinga bike aro chinga sakgittam mande sotchet biachim. Indiba chinga je dakengba sotbonga on·e donbaijok. Da·o chinga sakgittam ian namen·a. Ia siangnaba mesokatrogen ama durgimik. Ian, iarangchiba nama biaprangde ekdom. Aro manderang mitam mitam re·baenga ichi ichi. Rama namja da·o tariange ripengrang. Indiba da·o iako gate tarijokode. Banoba ino gate tarina man·a ripengrang. Degimin iako gate tarijokode. Tangka komitna man·jajokana kon. Inan mande re·eng. Oe. Iba jokode. Ipilna nanga nokna tangka man·jajokode. Bilong ahade. Niamde. Niamde. Ramako bisingsa tarie nina bole. Iya. Are ma·sija hade. Chinga ban pilang anok chimdera gate tarijok man·jokode. Iba je ong·china mo ripengrang da·ode cha sokbajok. An·sengjok. Video ka·dakgimin ga·sunga. Iako rama tariengakon dipeng da·ode. Ia bilongen nibo. Iarang rong danaiko tu·aha. Iarang gimikchin. Deming nigamata ka·machimko mo ripengrang. Ian Rangmanma dare kosakode, ian Rangmanma dare kon bamo kamo kosako. Ian kosako Rangmanma dare ian. Ia ka·masi aro dare dongbade ore chima dare, iasa chima dare mo ripengrang. Woi, aiao kochor ga·akna ka·achimade. Rong bang·a. Sinamia hoi dal·ade. O ka·mo mitam mitam donga. Iako ong·ona kepai. Iko? Da·o ripengrang chinga ia chi sambachiani na tamenga. Au, japung sa dake ripengrangde. Au. Rama namjeming mandika mo ripengrang. Deming na·simangna mesokatna. Ia chi pangchake chinga aotokenga. ये है कोकलांग और ये है फाफी दोस्त और हम लोग यहाँ पर अभी नहाएगा। हाँ। ये बहुत अच्छा है। हाँ। Deming ripengrang mo, ripeng manderang indita na skangta dongja. Deming nama tiktak mande ong·aia deming de chingaba. Auna vlog ne na seng dia chima dare, oh, tip top. ये है पानी, बहुत सुंदर है और बहुत अच्छा है। हमको बहुत अच्छा लग रहा है भाई। सुकून मिला है, सुकून, सुकून, हाँ। हाँ भाई, सुकून मिला है ना? सुकून का नाम सुना है? हाय हाय, इतना सुकून। हाँ, हम लोग को बहुत सुकून मिला है भाई यहाँ पर नहाने। Ripengrang bisong iano ong·e namena, ia chioba jujama. Ia drongi hani beron. Bisong maikoba gana dinggon, jajong dinggon, beringa dong. Jom chuja, jom chuja, jom chuja. Ini ripengrang bisong da uingjok, inon. Tokaenga. Ya. Stop. Rong dongja. Ya. Ini rong dongjana ripengrang, aon namakon bilongen. Aro chuba chukara biar mo. Aban sama da uinigen. Chi gamanen kenarama kenajama ripengrang, aganakode. Suat, stop. De, jong. Tokonang de. Donga? Oya. Dongja gimikon? De, dos. De. Nambe, nambe. अच्छे से नहा लो भाई। Tak tiga. Mande sa tu batai mo ripengrang no, tiga tiga. Ya, tak sama dengan. Asing stop. Dakle TikTok ripengrang. Yo, kasan dakle. Isi dandala mo ripengrang. Ekdom TikTok. Auna kasan ripengrang. Ripengrang, chinga da·o ian rama namgijamo sokjajok. Nibo ramako. Ai, namja bilong. Di ong·a ripeng ska. Imingde angaba nibo, ta ong·a singeko. Ayo, rimgang ibo ong·a nok mo ripengrang. Rangmanma daresa. Rangmanma daresa. Iasa chima dare. Rama namja bilong ripengrang. Ia tebo ramarangko. Di ong·a nanga. Mandika bilongen. Chinga ina ona mer ripengrang. Awaigen sira, awaigen, jeoba awaigen sira. ये है चिमा दारे, बहुत अच्छा है। Chua bhai. Ia jipeng chikoa ino dakpile. Imir ripengrang ne. Chinga ino thoda sa a·ao namenga donchengna. Ia na·simangna mesokatenga, ian bon·chonggipa video ong·a ino ripengrang. Iarangchi manderang donga. Iming dontoani dakaino video-ko ripengrang. Wal namgimin. Bye bye. Gimina changon video ong·tena.